Hnub no yog dab tsi hnub cas tsis muaj neeg yuav nqaij los. Tus npua loj tsis loj, nqaij ntau tsis ntau, nqaij rog nqaij yuag, pob txha quav hnyuv taub hau muaj, tsis muaj neeg yuav los diab ploog li no mas ntxim qab kawg. Tsis muaj neeg yuav thiab ces cas noj tas na. Hnub no ntshe fuab cua tsis zoo. Tub muam, tub muam, koj mus dab tsi los nrog kuv ib co nqaij no? Es kuv twb tsis muaj nyiaj. Los mas, los mas, los mas, los. Koj saib mas ntxim qab tshaj plaws os. Yuav na, nrog kuv yuav na. Yuav qis thooj no na. Tij laug, tsis muaj nyiaj ntau yuav thooj loj. Ces thooj no xwb tiag, nyiaj tsawg tsis muaj nyiaj ntau yuav thooj loj, nyiaj tsawg ces yuav thooj me xwb tiag. Thooj no pes tsawg nyiaj os? 30 txhiab. Tsis muaj nyiaj. Muaj daim no thiab. Muaj daim nyiaj no xwb. Nyiaj xwb ces qhov no xwb. Thiab ces nqaij kim kim thiab ces tau qhov no xwb. 10 txhiab ne, tau ib nyuag qhuv nqaij me me no xwb ces ntshe tsis yuav. Na, tsis yuav, neb tau qhuv nyiaj rov qab los. Rau kua ntau me ntsis haus yeej qaij ib yam na. Haus kua twb tsis qab, 10 txhiab kuv tseem yuav tau plaub pob mij na, 10 txhiab tau ib nyuag qhuv nqaij zoo no ces kuv tsis yuav, muab qhov nyiaj rov qab los. Muab qhov nyiaj rov qab los es kuv tsis yuav. Tsis yuav thiab. Tsis yuav ces kav liam, tej no kuv mam nqa mus kuv mam noj kuv xwb. Hnub no fuab cua tsis zoo.